Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Miqyaer tiq ghaq pyeuf-awr mr-eu garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Miqyaer-anr taf-eu jeq pov-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq Yawsanr-anr ghoe-awr, heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-euq nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser dov-eu mae. Yawsanr Miqyaer guiqlanq shar-eu mae. Aqdui ghaq baq ngae, Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-eu mae. Aqdui guiqlanq aq jov-aer shar-eu tsaq-eu nga laer maqsiq nya khawf, dawq maqngaeq dovlaf nya-eu jeq manrmanr-aer aqdui gharduq guiqlanq shardan-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, sheuqghae nya-eu mae. Miqyaer-euq Yawsanr khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, maeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 12, 14, yawhuiq 16 yawnyir 12 khawr-eu 14 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq paq-aer ghae-eu ghawqmyani jav ter siq. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf maqghov taq jircoer-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr yawsanr ghaq oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-eu maeqnan caw tae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf kharya gaq-eu deuq taef-aer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf yawf noeqdov-awr nae aermaeq-eu maqngeur-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Ngar yawshaef khanqsaer yani aqyawf mr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr taf-eu deuq aqyawf yur-awr nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, dawq ngaeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7, yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu deuq-anr-aq, saflar-anr bidaef lar-eu arbawr-euq arsiq yadzaq ni ngar aqyawfmaf-anr aqkawq-aq bif ma. Arbawr khoerbawr-aq, Miqyaer-euq Baqlaqdirsuv lafkhoer daef-eu mae. Baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar-euq ghaqnaq naqduq-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq narhaq-eu, naef-eu dawq narhaq taef-a laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, nuima lavshar naeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar Aqda-anr shar-awr, aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu ghaq tiq ghaq bifnaeq laf taef-a. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-aer, maqmawr nya-eu mirnae aqyawf-anr maq hageuf nya. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, cawqcawq taf mawf-eu mae. Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr sheuqghae-eu mae. Sharnoeq sher, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 11, yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 11-anr keuvni haw-awr sharnoeq haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer Yeqsur-anr ciqhuiq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar yawshaef khanqsaer yaqni aqyawf mr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr jawr maeqnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-anr keuvle-eu laer ghae-eu shaqzanq yadaq-eu garkawv deuq khawf, maeqhu nae aermawr naeqtaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 23, yawhuiq 20 yawnyir 23-awr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqcawq nawq-anr paf-awr khaeqnaeq khavnaeq laf taef-a laer, yawqmeuq navluf lafkhoer jawr ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-anr byacaevni aernaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf-euq khoertav javluf-ur laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqjeq jeq mr-eu nga. Yawsanr Miqyaer maeq-eu ghaq saqlaq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr kharngeur-eu jeq maeq-eu saqlaq, yawtsaq yawdawr-euq saqlaq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aer-eu, Aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr kharaer naeqtaq yaf-eu dawq yawqdawq navluf, aqyawf nawmaf-anr binoeq dovlar taef-a. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 26, yawhuiq 14 yawnyir 26 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae cawba-eu ghaq Aqda Yawsanr Miqyaer-anr bi oe taef-a. Aqyawf-aq, nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq yaf-eu dawq khoerdawq tawvluf, aqyawf nawmaf-anr binoeq dovlar taef-a. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-aer maqmawr nya-eu mirnae, aqyawf-anr maqhageuf-a. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqyawf-aq, nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq ymq-awr maqngaeq-a. Aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr nae Yawsanr Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq nyiq jeq mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-anr yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr laer kur-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer bartirsaq Beqdeqgordeq yawbui-anr bae-awr, ghawqmya pov ghawqmya gar yamawr-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 17, yawhuiq 14 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-aer maqmawr nya-eu mirnae, aqyawf-anr maqhageuf nya. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr siqnya mae laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawr taef-a laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq, ngamaf-euq dawq narhaq-eu mae. Miqyaer-anr maqtaf-eu tsawrhaq, ngamaf-euq dawq maqnarhaq-a laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Khoermirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr-anr maqaer, yawdoer yawcawv jeq-anr taf-eu Yawsanr-anr aqdui siqnya-awr, tserpav nya taef-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-aq, zaqlanr deuq-anr maeq-eu lof-aer, yawqzir navluf-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr maeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer cawba-euq baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Jarlif bof-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur mq khoertav ghofdav le dzeur-euq khawf, marmarni Yeqsur nae maeq-eu jeq bofdov laf nya-eu mae. Aqjox-aer nga, Miqyaer Yawsanr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq naeq-aer jawr-awr, aqyawf maeqnaeq-eu mirnae bofdov laf nya-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 19-anr 21, yawhuiq 1 yawnyir 19 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, aqdui yawduq baw-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq jav-eu ma. Nawmaf dawq khoer-anr narhaq geuf nar, yawmuiq mae. Khoer-aq, nawmaf-euq nuima lafkhoer uqbya byalar-awr, shawqmuir dovlar ngae keuvni, yawyanr-euq lafkhoer byaluf-eu yawshaef-anr nawmaf ghoe-eu lof-aer dur-eu mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, heu-anr siqnya-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq aqgeu dawq maqkaq, yawqha-euq nuinoeq nae taef-aer dawqtsuif puirnya-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq-aq, tsawrhaqzaq-euq dawq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae binoeq dov-eu lof-aer ngaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer kakhof-eu jeq hawr-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui muiqlar shawrlar-awr, tsawrkhav khavlar-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq laf-eu mae. Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu garkawv-anr taf-eu jeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Kali nae kharaer maeqtaq-euq jeq, noeqngaer taq-euq jeq, byov-ir taq-euq jeq, noeqkhof larni, noeqmawr nyani, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mae. Panmaeq-eu jeq, binoeq dov-eu jeq, bighov shaw-eu jeq, Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-awr maeqhu paw pyeuflar-eu jeq aernaeq laf nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13, yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yawtsaq yawdawr yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf nawmaf-anr sheuqmaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Aqyawfmaf lafkhoer Aqgaqbar laer kur-eu tiq ghaq-euq lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr urle-awr, aqyawf-anr sheuqghae-eu lafkhoer maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv aermawr naeqtaq-euq mae. Garkawv khoer-aq, mirtsaq doeni maeqdui sufdui dui-eu jeq keuvle taef-a laer aernaeq-eu garkawv mae. Maeq-eu suf-eu jeq keuvle-euq khoer-aq, sanqpaq Gaersaq Gaqlawrdir dzoeqdzaq mrluf ngae keuvle-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-euq mae. Kalizaq armur gharduq kakhof-eu jeq-anr taf-eu dawqtsaf dawqjawr mr-eu mae. Maqmr khmq-eu heudeuq maqngeur-eu nar, nawmaf-euq khoertav khavbaev nuijeq maqciq pinaeq-eu gar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf nuima tsaq-awr, ngamaf khawf nuima tsaq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, arnan khawr-eu mirtsaq-anr kakhof-awr, nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 17, yawhuiq 22 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, khoerngae Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqshuif aer-eu, Lar-awq. Yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awq laer kur-awq. Ircuf maef-eu tsawrhaq deuq khawf lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf daef-eu jeq bif-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeur yaf-euq garkawv deuq noeqtaq ma laq? Garkawv heudeuq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawrle-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq Yeqsur-anr janlar nyani gar caw mrluf-eu garkawv mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzae guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, Lanma yawshaef lof-aer, bala yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq-aer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ghaenya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, nanqma yawshaef lof-aer, bala yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf dawqtawvluf yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuir lawrma arsaq yasaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr hadzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr hadzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.